มีคนเข้ามาแล้วใครสวัสดีครับใครเข้ามาเรียนบ้างวันนี้คลา สวั ส สดีค่ะอาจารย์เพื่อนน่าจะค่อยๆเข้ามาค่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราเพื่อนก่อนก็ได้ เป็นไงบ้างสรุปตัดสินใจเรียนออนไลน์นี่โอเคกว่าออนไซต์ใช่ไหมครับ โอเคนะคะ เพื่อนก็น่าจะโอเคกันหมด หนูมีเรียนเช้าป่ะวันนี้ มีเรียนเช้าที่มอค่ะอ๋อเฮ้ยจริงป่ะอ๋อใช่อะไรค่ะเป็นวิชาโทไม่ถึงว่าอ๋อโอเคนะฮะตามนั้นนะฮะแต่ว่าเรา prefer เรียนออนไลน์เนาะเดี๋ยวต้องลองดูก่อนได้อืมออนไลน์ก็ง่ายๆใช่ไหมฮะลืมปิดโทษเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน คลาส4ก็ยังไม่ได้เรียนใช่ไหมแสดงว่าต้อง cover 2 คลาสใช่ไหมวันนี้เพราะว่าวีคที่แล้วไอสกิปเนี่ยใครเข้ามาบ้าง2 คนนะครับกรุบเช็คชื่อดีกว่าไหมเราไปเช็คชื่อดีกว่าโอ้สอนอะไรดีสอนชั่วโมงเดียวก็พอแล้ว ดีไหมครับ อันนี้อาจารย์สอนอยู่บ้านใช่ไหมคะใช่คือปกติแล้วอาจารย์ก็เริ่มคืออย่างนี้คือตัวตอนเช้าเนี่ยมันต้องไปสอนออนไซต์ไงแต่ปกติเราเรียนออนไซต์ใช่ไหมหมายถึงว่าเซกเนี่ย05เนี่ยล็อก number 5ของเราเนี่ยเราต้องวิ่งไปมออยู่แล้วใช่ไหมทุกศุกร์หรือว่ายังไงกำลังคิดอยู่นะครับว่าออนไลน์ก็ได้เนอะสอนอยู่บ้านครับผม เดี๋ยวขอดูรายชื่อ exempt ก่อนนะฮะ exemption ใครที่ยังไม่ได้พิมพ์ชื่อ exempt นี่ไปได้นะฮะ block number 5อะไรสิเองวณิชชาภูรินทรานะครับปวิศราธนบดีสหัสวัสดิ์อานัทบงกฎกรกฤษยาพรพิชาพรธนากรคุณานนท์ โพคินสรวุฒิชลสิทธิ์ฟริดาจริยาพรนัทธิดาสิริมาสิรินยาอิสราพรวิยดาดิศร
บุ๊กนภัสสรชนกสุดาสุมิตรา26 คนทั้งหมดนี่ไงทุกคนมาเข้ามาแล้วนะฮะเราไปเช็คชื่อในไลน์ดีกว่าครับทั้ง4 คนนี้โอเคเข้ามาพร้อมเพรียงพร้อมหรือยังพร้อมกด1เข้ามานิดนึงถ้าพร้อมเราไปเช็คชื่อนะครับขอชื่อก็ ID student ลงไปในไลน์เลยนะเช็คชื่อในไลน์นะครับเรียนใน Zoom แต่เช็คชื่อในไลน์สอนออนไลน์คือการพูดคนเดียวนะครับอ่าจัดไปครับสำหรับวิชานี้ไม่มีอะไรมาก304 presentation ไม่มีใช่ไหมวันนี้ skip ไปก่อนนะโอเคเรามานั่ง fit for file speaking นิดหนึ่งนะครับเผื่อว่าจะได้ฝึก practice กันนะครับ alright for this slide choose just only one นะฮะให้เลือกมันหนึ่งนะแล้วก็ลองไล่พูดดูนะฮะใครต้องการพูดก็เลือกมานะ A B C D แล้วก็ให้เวลา prepare สัก2 ถึง 3 นาทีนะครับแล้วก็ใครพร้อมก็เปิดใหม่แล้วก็เลือกข้อก่อนเลยนะครับคำถามมีอะไรบ้างลองดู 1 2 3 4 1 2 3 4หนูขออนุญาตตอบก่อนเลยค่ะอาจารย์1 ดี ข้อ มาก ใช่ไหม ครับ คะ 1 ข้อเท่านั้นจัดไปให้ So the question that I'm gonna share to answer is question number A. So, like, why do you think historical place is important? In my opinion, I think that when you see the old place that filled with history and memory, it taught us something about like how people lived in the past. There will be like some new aspect that we new generation doesn't think about or doesn't know about before, but it exists in their past, so we can learn from them. If it's a mistakes, we will not repeat it. But if there any like something that useful, we can like adapt it and use it in like now today. Good. Thank you so much for sharing here. ดันก็มาเลยนะครับดันตอนนี้มีกี่คน7 คนนะครับกรุบกริบนะเซกนี้เยอะกว่าวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์มีแค่2 คนเครียดมากโอเคนะdone right okay so for this slide it's just like a practice rehearsing about our speaking right so it's fine to to share what are you going to talk to yeah so it's okay for all of us and it is acceptable yep choose มา1 ข้อนะครับแล้วก็พูดไปพูดนะฮะให้ครบนะเดี๋ยวเรา move ไปทำสไลด์ที่2ไม่มีอะไรมากเป็นactivity เบาๆนะครับ
คำถามมีอยู่ว่า why do you think historical place is important? Have you ever been to historical exhibition? How do you feel? Is there any difference between, are there any differences between culture and tradition? How? And the last one is that should traditional places be preserved? Preservation or keep it, right? Okay, why? Why not? หนูคนถัดไปก็ได้ค่ะอาจารย์ได้ยินเสียงไหมคะได้ยินครับได้ยินครับจัดเลยหนูคิดว่าน่าจะตอบข้อ C ค่ะ Is there any differences between culture and tradition? Maybe I think tradition is something that is a group of belief or behavior that passed down from generation to generation. But culture may be the things that we did and it maybe affect to other and it's caught people to do it. I see. I'm not sure you understand what I mean. That's okay, right? Okay, just share, right? อันนี้หนูทำอะไรอยู่ฮะทำงานอยู่ปะ Okay นะ alright good thank you so much for your sharing here done ถ้าอยากพูดนะฮะเลือกสักข้อหนึ่งนะให้ครบแล้วก็ move ไปทำ Q2 ใน interview ต่อนะฮะวันอันนี้เน้น speaking เลยนะ alright yep I'm going to answer with A. Just A, right? Okay. A historical place is a heritage. It gives us a look into our past and how society has evolved from the past. It helps us examine our history and traditions. A historical place gives us a connection to the past, to social values, beliefs and customs and traditions of the past. It helps us understand and explain why we are the way we are now. Thank you. Yep, thank you so much for sharing here. Good. Next next ทั้งวันนะครับวันนี้ พูดได้นะครับเลือกมาสักข้อหนึ่งที่เราชอบนะฮะ historical exhibition ก็น่าสนใจนะ why do we have a historical exhibition here or even like see differences between culture and traditions might be one of the most interesting topic to discuss here เดี๋ยวหนูข้อ B ก็ได้ค่ะมาครับOkay. I will choose B. During my internship, I used to go to the Ratanakosin exhibition hall. It's the perfect learning center and source of historical knowledge, art, and culture. I think it's very interesting because it has display through in edutainment form, mixed media, and variety method that make it easy to understand and I learn a lot from this place. Wow, good. Nice to hear from you. It's such a great, memorable experience for you, right? Good. Okay, next. Thank you เลยดันเลยนะดันในไลน์นะฮะดันนี่ดันทั้งวันครับผม That's it ถ้าอยากแชร์ก็เปิดไมค์รอได้นะครับไม่ยากเดี๋ยวจะทำทุก20นาที speaking 20นาที interview 20นาที listening 20นาทีติว20นาทีปิดจ็อบวันนี้ไม่เอาแล้วนะครับเรียนไม่เยอะม้วนเดียวจบโอเควะโอเคไหมฮะโอเคพิมพ์โอเค Uber as a part-time
ใครเคยไปออสเตรเลียบ้างอ่ะน่าสนใจเนี่ยนะเราไปต่างประเทศดีกว่าโอเคนะมีคนพร้อมถ้าพร้อมแล้วได้อีก20 นาทีครับยังพอมีเวลานะ practice กันไปนะครับ So maybe for the fourth question, should traditional places be preserved or kept? Why? So for this question, you can share the idea of why do why should not be preserved for this kind of traditional places? Just because right now you can see like lots of building or even modern building might be substituted for those kind of traditional places, right? Just because we have to live in the modern world instead of it, things like that, right? นะครับมีไหมนะครับไม่น่ามีแล้วมั้งไม่เป็นไรขออนุญาตสกิปนะครับ ดีไหมดีให้พิมพ์โอเคนะครับโอเคไหมเอ่ยโอเคเลยแล้วกันนะ alright นะ okay good so shall we move to the next activity here? It's all about just like that. So I'm going to say that for this kind of question, it is required to all of you to say something here just because I think that you have to practice a bit just because you have, final year, right? From university, or some of you may working already. So this one would be like the most important thing for this kind of class of ECP 304. And so for the questions cover for 5 questions here, right? The first one is that what have you learned from the university? So basically you have to say something that include knowledge or even practices, right? Or something that you want to share to other people here while learning at university. And the second question is that what do you expect on the job position? So for this question, I'm going to say that try to think about the future position that you are going to apply. For example, if you want to be a Thai and English translator or vice versa, or even content writer, right, journalist, things like that. And be try to connect with your ability or even skills here, and then try to connect to the job responsibility and how can you do, or even suitable candidate to that job position. Okay, yeah. Next is that what would you like to change a career path or why? For example, like maybe you cannot even come up with what you are going to do in the future, right? But I can say that for a career path, some of you may think that you are going to do something that different, that is different from, your classmate. For example, like you're coming from majoring English, so most of you may become to do such related job in that the English requires, right? But some of you may become to be a supermodel or even like a business owner, things like that. So what you need to do here is that try to connect the ability again and again, right? Just because your performance, your skills, and then your attitude might be, suitable for this kind of change of career path. Question number 4, this is one of the most interesting that I can say that it might be, found in the interview day, just because I think that you have to make sure and do, compare between the two, right? Which is more important between A, right? Job satisfaction or even getting a high salary,
I would suggest that for this kind of question, lots of people may see that a high salary might be advantage during these modern days. But to me, I can say that you have to cover for the job satisfaction first, just because if you are fresh grad, right, or just finished university, you have to see that what you are going to do. So meaning that you have to explain a job satisfaction, job description, or even job that you are going to do first. And then after that, you can say something about getting a high salary later that, right? So for high salary, it might be proper or even suitable for those who want to, get promoted, right? For some kind of position. For example, if you've been working for 5 years already, right? And then after that, you want to go to the next level. So you can say getting a high salary might be an option here. Yep. And the last question is that what would you learn? What have you learned from practical skills? How? So here it might be a very big, big aspect, right? I can say that you can divide into many functions. For example, a communicative skill, right? Or effective communication, leadership skill, right? Or even cooperative skill, or even analytical skill, right? Analytical skill or thinking skill, or even soft skill, which is really important for working in workplace. Soft skill meaning that you have to, use non-verbal communication, things like that. So this is kind of question that you are asked to answer for the real interview day. In conclusion, let's say for 5 questions here are important for all of you to practice or rehearse for a job interview here. But for let's say 2 last questions, it might be a little bit tricky. What you need to do is that you have to think based on your ability and your perspective or your attitude here. That's it. Clear นะฮะให้เลือกมานะครับคนละ1ข้อพอแล้วก็ Food Fit for Five เหมือนเดิมครับผมอันนี้ให้เวลา timing สัก2 นาทีนะครับ So I'm gonna be the first one again. The question that I should to answer is number 4. Sorry. Okay, good. Yeah, which is more important between job satisfaction and high salary? I would say that at this point of my life, high salary is more important, because in this age of mine, like 20, 22, I think is the time to find as much as money as I can, and then when I get older, I can work whatever that I want. So right now at this point of my life, I think high salary is more important. Yeah. Good. Thank you so much for your sharing here. Just type done for me, please. And done เข้ามาเลยนะไม่ยากนะครับแชร์ได้นะ Don't worry, be happy, just because it's all about our ideas, our opinion. Yep. Can I be the next person? Yep. Okay, I would like to pick the number 3. Would you like to change your career path and why? For me, I would like to change my career path. I have to say that right now I'm working with studying at the same time, and what I work is on HR position. I have to talk to many people, so I would like to change my career path to be an accounting. Like I have an experience to work for an internship like in accountant. And I feel like I more love on that job because I can focus on what I do. But on the SR position, I have to talk to many people like all the day.
make me so boring of this word. Yeah. Mhm. And this is my reason to would like to change the career path. And I see. it make me want to keep studying on the master degree on accounting. Yep. Good. Thank you so much for sharing here. So this one might be like you have to choose based on your preferences or even what you're really interested in, right? Or even the skills that you possess might be one of the most important thing too to consider what you are going to do in the next time, right? Good. ดันขึ้นมาเลยครับดันนะฟุตฟิต for ฝ่ายครับใครพร้อมนะฮะเปิดไมค์รอเลย Can I be the next? Yep. Can you hear me clearly? Yeah. Okay, I'll choose the number. Okay, what have you learned from practical skills and how? The practical skills that I learned from is the skill called public speaking. That I learned from it. That is not about like communication or speak to someone and someone speak back to you, but it's the public speaking that is like you speak to the people and people can understand you. That I learned that speaking is not just to share or give knowledge or information to others, but it's also need to be able to make people understand what you speak. So I think public speaker is the practical skills that is very needed these days, because if you know something so much, you have so much knowledge, but you don't know how to speak in the public properly, you can't get that knowledge or make it to others or make the better stuff from that, because you don't know how to speak in public, and it will only be kept in you since you don't know how to speak in public. Yeah, so that's what I've learned from practical skills called public speaking. Wow, thank you so much for sharing here. Right, okay, good. Just type done for me. So I can say that for public speaking, right, it is a very important skills for executive or even managerial position, just because if you become a leader, if you become to be one of the most important person in that company, so a public speaker may be one of the most crucial aspect to consider based on qualification or even skill. And lots of let's say like international company, right, they are asked to present lots of information in English fluently, or even like you are asked to do MC, master ceremony, or even things like that. So this kind of thing is very important for modern working place right now. Yep. Good. Next มีใครอีกไหมฮะฟุตฟิต for ฝ่ายกันไปนะฮะ Can I be next? Yep. Okay. The question I chose to answer is question number 4. I think that a high salary is more important because I believe that a satisfying job and a high salary should go hand in hand. It's hard to be satisfied with your job when you feel like you're not paid well, even if you're doing something you love. And a high salary will leave you with more funds to do the things you really want to do. And you won't be working all your life. So I think it's better to sacrifice satisfaction for a higher salary. Thank you. I see. Right. Thank you so much for your sharing here. Job satisfaction is one of the most interesting when consider the one who's suitable for that position. Just because I can say like based on the skills, TOEIC score, or when your bachelor degree, renowned university, right? Things like that. This is kind of a qualification to get a good job. But anyway, when it comes to interview day, they're gonna see some perspective that you are willing to commit to the job or not. So this is the reason why that the job satisfaction may be one of the most important thing for us to talk and try to learn more and more. Yep. Good นะแต่ว่า depend นะแล้วแต่มีอีกไหมสู้ๆนะ interview ทั้งวันครับวันนี้เดี๋ยวไปฟัง listening แล้วก็ติวข้อสอบนิดหน่อย I would like to answer that number 2. Good. Okay.
I expect to gain more experience on this position, which it can improve my skills. As I want to be a provider, I have to read a lot. So this position is a good chance to have that opportunity to working on various articles and improving my skill along with it. Yes. All right, good. Thank you so much for your sharing here. So for the second question, right, expectation means that you are going to expect on that job, right, job responsibility. I would suggest that if some of you have to say something that related to the goal or expectation for a job position, you have to like explain for more about your, hobby. For example, if you become to be a good writer, right? So you can say that in my leisure time, usually write a blog articles on the internet or on the social media, things like that. So try to connect with the job position that you are capable of doing something properly. So this might be a key reason to see your speech or your reason why for this question. Yep. Good นะมีอีกไหมฮะจัดไปนะครับดันด้วยนะดัน ค่ะขอตอบต่อไปนะคะ ได้ครับ ข้อ 4 ค่ะ I think high salary is more important for me because nowadays almost everything needs money, and if I have money I can use that money to make me happy, and the higher the pay it will give me more motivation to work. Yes. I see, right? Okay, so for question number 4, again, right, just because it is vary in terms of perspective here. So for young learner or even fresh grad, you are going to think about getting a high salary might be an option, but anyway, we have to select the career path which is require getting a high salary. For example, like those of you may come up with you want to be like a flight attendant or even sales representative, right? Or even like in the international company that is gaining lots of money here. So what we need to consider is that just only particular jobs that you are going to get a very high salary, comparing to those kind of competitors that they can get just only like base salary or even such a beginning of that salary, right? So anyway, high salary might be specific to just only those career or even a job that we are going to talk to. Yep. Next อีกสักคนหนึ่งนะครับดีไหมดันนะครับดันไม่เอ่ยเป็นไงบ้างถามความรู้สึกหน่อยครับได้อินเทอร์วิวหอมปากหอมคอไม่ต้องแล้วนะจบครับ just like that listening skill นะครับ all right, so shall we move to next activity here. The core focus is a TOEIC listen, right? TOEIC listening, right? I can say that for the TOEIC listening, you have to practice for 2 skills. The first one is that active listen, and second, comprehensive listen. So basically for part 3, communication, a conversation, right? 2 speakers talking in specific topic, right? So meaning that we have to practice our active listening first and then try to understand what they are talking about. So we call comprehensive listening here. So for part 4, it is very demanding that you have to understand what they are talking about, right? So this one might be like we have to focus on comprehensive listening. Again, right, for tip and strategy. So for this one is that do practice under the test condition first, just because for a listening test,
it's going to have like the same time provided, right? So what we need to do is that just listen with pacing or even timing test in that time, in that moment. So meaning that we have to practice listen just only one time first, and after that, if you miss for some question or need some clarification here, so you need to practice by reading the tape script again, right? Just because it is very important to see what you missed or what you did some mistake from the listening test here นะไปฟังดีกว่าครับฟังอะไรดีฟังเพลินๆก่อนแล้วกันนะฮะตัวนี้ To the following radio advertisement. Are you feeling down this fall season? Then come down to Kim's Taekwondo Centre and energize yourself with the healthy and exciting sport of Taekwondo. We are offering a special discounted membership to those with no prior experience. So even if it's your first time, don't hesitate. Come sign up today. We are located on Main Street. You can also come by bus by getting off at the bus stop near Gellerbank. Now is the time to refresh yourself with Taekwondo. Number 71. What is the advertisement about? Number 72. Who is the special offer directed at? Number 73. What does the speaker say about the advertised location? Questions 74 through 76 refer to the following introduction. Welcome to the Museum of Electronics. Here you can see some of the earliest televisions, radios, and telephones. This month, we have a special exhibition that focuses on radar and other technologies developed during World War II. George Butler, an expert in the field, will be giving a short talk describing the history behind this marvelous technology. There is also a workshop for students aged 13 to 19, where they can assemble their own radio transmitter. It will be a good opportunity to learn a few basic principles of electronic engineering. Number 74. Where is the introduction taking place? Number 75. Who is George Butler? Number 76. What is offered for teenage students? Questions 77 through 79 refer to the following announcement. Attention all conference attendees. Due to the late arrival of a shipment of food, the conference centre cafeteria will not be able to serve lunch this afternoon. We apologise for this inconvenience. We'll be issuing meal vouchers that can be used at any restaurant in the surrounding neighbourhood. Please be back in the conference centre by 1 p.m. in time for Janet Wallace's presentation on how to use the new client management software. Number 77. What has caused the change in plans? Number 78. What will listeners receive? Number 79. What will begin at 1 p.m.? Questions 80 through 82 refer to the following excerpt from a meeting. Hello everyone, welcome to the Planning Committee, which is in charge of overseeing the construction of a new elementary school here in Eagleton. I'm looking for someone to volunteer as the note taker during this meeting. His or her duty will be to keep track of what is debated. After this meeting, you will need to send a summary of it to all attendees.
In order to perform this duty, he or she needs to be a detailed listener. But for now, I would like you to give personal introductions. That way, we can get to know each other better. Number 80. What is the purpose of the planning committee? Number 81. What does the volunteer need to do? Number 82. What will listeners do next? Questions 83 through 85 refer to the following excerpt from a meeting. Hi everyone, let's start the weekly work meeting. Firstly, I want you to know that I've hired 5 more staff for the main factory room. I know that you are all overworked. I'm trying hard to push for funding to get 2 more people in over the next few months. The new staff will be here on Monday morning, so I want everyone to go out of their way to train them as quickly as possible. To do this efficiently, I'm going to have each of you train the new staff in a particular section of the factory. Please prepare some instructions and email them to me so I can double check them. Number 83. Who most likely are the listeners? Number 84. What does the woman mean when she says, I know that you are all overworked. Number 85. What task does the speaker assign to the listeners? Questions 86 through 88 refer to the following talk. I appreciate the number of people who have attended the Westbridge Film Festival this evening. I hope that all the films have been enjoyable so far. The next film we are going to show is particularly special. The film is called Beyond the Blue and is the debut release from the documentary filmmaker Michael Harris. The film captures the deepest parts of the ocean and explores the complex ecosystems that exist in the areas of the ocean that humans cannot survive in. The film has already been nominated for multiple awards, most recently at the BAFTA Film Festival. Remember, this is the first film Mr. Harris has made. After the film, Mr. Harris will come to the front for a short Q&A session. Anyway, please enjoy the show. Number 86. What is Beyond the Blue about? Number 87. Why does the speaker say, Remember, this is the first film Mr. Harris has made. Number 88. What is going to happen after the film? Questions 89 through 91 refer to the following speech. Well, it's only been 1 year since I took over the position of company president. Since then, our products have become the most sought-after watches in the world. Our unique designs, excellent price point, and promotional campaigns have proven to be miraculous. This has led to a lot of media attention. The worldwide CNU Business Channel wants to run a special story about our company next month. They are sending some reporters to interview me on Wednesday and take some video footage of our manufacturing process. You realize what this means. CNU is broadcasted globally, and this could cause our business to grow even more. Number 89. According to the speaker, what has happened to the company in the last year? Number 90. What most likely are the CNU reporters doing on Wednesday? Number 91. Why does the man say, You realize what this means.
Questions 92 through 94 refer to the following announcement and chart. Sam's Salon is committed to helping aid the homeless. If you have been a resident of Freewater over the last year, you have surely noticed the pop-up salon on the corner of Cornwall Avenue and DuPont. This pop-up is not for hipsters, though. It's for the homeless. Sam's Salon has been volunteering to give the homeless in our community shampoos, shaves, and haircuts in order to help them get back on their feet. To further this effort, Sam's Salon is having a Saturday-only haircut special, where half of all sales will go to help the local homeless shelter. This is a great opportunity to show that you care, support a local business, and get a darn good haircut. Number 92. What is indicated in the article? Number 93. Look at the graphic. What is true about the benefit? Number 94. How much does Sam's Salon charge the homeless for a shampoo, shave, and a haircut? Questions 95 through 97 refer to the following excerpt and chart from a meeting. Hello, everyone, and thank you for inviting me to speak with you all in this beautiful new conference room. Our newest line of office security systems is really impressive, and I am sure it will meet your needs. We have developed 4 options to choose from. Let me just say that option 1 is by far the best value because of the backup system that we offer with this package. It is not as expensive as option 4, but don't let that fool you. Option 1 still offers all of the security that your business could want. All of our options include state-of-the-art video surveillance. Option 4 is more expensive because we offer 365 days of archived data. After taking a tour of your facilities, I feel that this option would not be the best for your company. Number 95. Where does the talk most likely take place? Number 96. Look at the graphic. Which option does the speaker recommend? Number 97. Why is option 4 more expensive than the others? Questions 98 through 100 refer to the following excerpt from a meeting and letter. Hello, everyone. I wanted to get you together to go over the recent successes in our customer service here at Millie's Diner. Millie's Diner is an institution here in Petersburg, and although we have always been complimented on our polite and timely service, the comments and tips we received over this long holiday weekend were extraordinary. I want to tell you all how proud I am of all of your hard work and dedication. It is my name on the sign, but this is really your business. I have made a copy of a thank you letter that really touched my heart. We received it from a customer, and I wanted to share it with you so you could all see exactly how hard work pays off. It moved me so much that I decided to give everyone who worked over the weekend an extra holiday bonus. You all are the best. Number 98. Who is speaking to the staff? Number 99. Look at the letter. What do you think Millie's Diner prides itself on? Number 100. What effect did Jerome's letter have? This is the end of the listening test. Okay.
เบรกไหมไม่ต้องเนาะจะได้เสร็จเลยไหมครับโอเคไหมครับโอเคพิมพ์โอเคโอเคนะงั้นไล่เฉลยไปเลยแล้วกันนะฮะจะได้เร็วขึ้นไม่มีอะไรมากคือ ECP ก็ติวข้อสอบนะฮะลองดูที่ข้อ1กับข้อ2ด้วยกันครับผมข้อนี้นะครับ During the meeting Mr. Taylor interrupted employee several times client ได้ไหมคีย์เวิร์ดของเราคือ his employee ใช่ไหม his employees เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องตรงกันข้ามครับตอบดีใช่ป่ะตอบดีพิมพ์ดีครับดีมากนะฮะไปแล้ว1ข้อนะครับก็คือดูแค่ปกติแล้วเนี่ย incomplete sentence มันจะไม่ยากนะครับเราแค่เช็ค meaning in context ก่อนแล้วก็ดูว่าแบบเฮ้ยต้องการคำศัพท์ที่มันข้อที่ยากเนี่ยจะเป็นข้อความหมายใกล้กันแล้วเราต้อง match ตาม formal language หรือว่า natural language นั่นเองนะครับ Factory workers often work together in pairs with a responsibility. Keyword คือ responsibility หา adjective plus noun ครับ mutual responsibility partner ไม่น่าได้นะ cross relative เป็นไง relative ก็ไม่น่าได้เหมือนกัน couple ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคำตอบเราไปที่ A ฮะพิมพ์ A เก่งมากพิมพ์นิดนึงนะครับไหนๆก็ออนไลน์ละง่ายๆไปที่3นะครับ candidate spent amount of money to attract voters ทีนี้พอเราดูนะครับเราโฟกัสหรือว่าดูแค่ตัวที่มันจะหลอกหรือว่า trap นั่นเองนะครับ spent ตัวนี้เนี่ยสังเกตว่า blank ตัวนี้มันจะมีการขยายได้2แบบก็คือขยายเจ้าตัว verb หรือว่า amount of money ถูกไหมฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าขยายตัว verb เราก็ต้องการเป็น adverb ใช่ป่ะลงท้ายด้วย ly ซึ่งมีอยู่ข้อเดียวคือ exactly แต่ทีนี้ต้องเช็คดีๆนิดหนึ่งนะครับว่าไอ้เจ้าตัว spend เนี่ยspend exactly หรือเปล่าหรือว่า spend something ส่วนใหญ่แล้วนะครับว่า exactly มันจะแปลว่า sure ใช่ไหม surely exactly มักจะขยายพวกแบบlinking verb เนาะในส่วนของภาษาหรือว่าเป็นพวกแบบverb to be มากกว่าแสดงว่าข้อนี้เนี่ยเป็นการวัดว่าลักษณะที่เขาจะต้องขยายเนี่ยต้องเป็น amount of money เนาะคำตอบก็เลยลงไปที่ B boy exorbitant นะครับพิมพ์ B ยากเป็นหนึ่งช่างมันนะไปที่4ครับ candidate application for the position นะครับมีอะไรบ้างลองไล่เช็คนะฮะมีคำว่า accurate แล้วก็มีตัวนี้เนี่ยต้อง parallel ถูกไหมฮะ form มันต้องไปด้วยกันถ้าตัวนี้เป็น adjective นั่นก็หมายความว่าตัวนี้ blank นี้เนี่ยก็ต้องเป็น adjective เหมือนกันนะครับเราตัดตัวที่ไม่ใช่ adjective ทิ้งนะครับ attraction ไม่ใช่อยู่แล้วต้องเป็น attractive ใช่ไหมครับที่ตัวที่2ก็คือเช็คก่อนนะครับว่า part of speech คืออะไรตัวที่2ก็คือดูก่อนดูว่า meaning ที่เขาให้มาเนี่ยมันสุดหรือเปล่านะครับ well สุดหรือเปล่า accurate proven เป็นคำตอบถูกไหมฮะถ้า worthy ตัวนี้แปลว่ามีคุณค่านะฮะส่วน expensive นี่ไม่ใช่ใหญ่ละคำตอบลงไปที่ A พิมพ์ A 5 และ 6 ครับ incomplete sentence เราจะทำกันแค่10 ข้อนะครับเพื่อให้ดูแบบตัวอย่างข้อสอบเฉยๆที่เหลือก็ไปลุ้นเอานะ project manager โฟกัสที่ตัวนี้นะครับเราไม่อ่านทั้งหมดนะเราอ่านเฉพาะตัวที่เราจะเติมเข้าไปใน blank เพราะมันต้องทำเร็วพอสมควรนะครับ complement project manager complaint project manager commanding project manager แล้วก็จบด้วย competent นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าต้องproject manager เป็นคนสิ่งที่ต้องการคือความหมายเป็นแนวแบบ smart excellent professional นะครับ something like that เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ให้ที่สุดก็คือ deduct พิมพ์ D นะครับที่เหลือเราไปแปลเอาก็คือไม่ match นะครับไปที่6นะครับอันนี้ง่ายนะครับสังเกตว่าถ้าวัดเชิง structure ใช่ไหมครับ there is something a lot of ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว fix ว่ามันต้องตามด้วย uncountable noun ใช่ป่ะ uncountable noun เนี่ยให้เราจำไป2ตัวแล้วกันนะในส่วนของการทำโจทย์ไวๆก็คือว่าตัวที่ไม่สามารถเติม s ได้เนี่ยมันจะเป็น adjective
นะครับ adjective เนี่ยเราไม่สามารถเติม h ได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ uncountable noun นะครับพวก furniture information research นี่เติมได้ไหมไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ลงไปที่ B boy information พิมพ์ B ง่ายมากนะครับออนไลน์รวดเร็วทันใจไม่ต้องทำด้วยถ้าเรียนออนไซต์ต้องมานั่งทำโจทย์กันเองเพราะมันเป็น class discuss นะครับ It is being shipped via overnight delivery is something ตัวนี้เป็น passive form นะครับสิ่งที่เราต้องเช็คคือ meaning ตัวไหนให้ที่สุด deferred prepared schedule แล้วก็ point อ่านไปอ่านมาตัวที่ make sense ที่สุดก็คือ C cat พิมพ์ C เท่าเอกง่ายๆนะครับไปที่8ครับ you immediately ตัวนี้เนี่ยเป็นการเขียนในลักษณะของเขาเรียกว่ายังไงในเชิง HR หรือว่าในเชิงmemorandum นะครับหรือว่าตัวอ่านที่อยู่ใน business contract เนี่ยจะเจอบ่อยนะครับบอกว่า mandatory restriction on watering ก็คือมันจะ affect สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องการ effective date effective immediately พวกนี้ถูกไหมครับที่เหลือไม่ให้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบลงไปที่ A พิมพ์ A พิมพ์ A นะ effective immediately นะครับไม่ทันไม่เป็นไรครับจำคำตอบไม่ได้ก็บอกถ้าใครที่ยังอยู่สอบนะextend ก็เรื่อยๆ9และ10ครับอยู่ We believe that it is important that employees retire appropriate professional office blank ไว้ให้ทีนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือว่าคำที่อยู่ใน blank เนี่ยต้องเป็น meaning ลักษณะของ workplace นะครับเป็น workplace นั่นเองเช็คดีๆ domain ได้ไหมลองจับใส่1 background 2 position 3 environment ตัวที่กว้างที่สุดและชัดที่สุดคือ environment คำตอบลงไปที่ D doc พิมพ์ D ไม่ยากนะครับข้อสุดท้ายสำหรับ incomplete sentence นะครับ as we speak and blah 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 นะครับ meeting ให้มาคือ now meeting อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวก่อนหน้า now เนี่ยต้องเป็น adjective แต่เราไม่ทราบนะฮะว่า adjective ตัวไหน match ที่สุดเช็คอีกรอบหนึ่งบอกว่ามันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้น unpredictable unscheduled impulsive impetuous คือข้อสอบพวกนี้เนี่ยจะเป็นการวัดความหมายนะครับหรือว่าพวก synonym แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอเราทำเนี่ยให้เราแปลนะฮะจะช่วยได้เยอะเพราะฉะนั้นตัวที่ make sense ที่สุดถ้าอ่านไปจับใส่ปุ๊บคำตอบลงไปที่ unscheduled meeting นะครับตอบ B บอพิมพ์ B จบปิดจ็อบนะครับทวนครับทวนสอนง่ายๆนะครับเน้นอะไรดีมีคน direct message ไม่ต้อง direct message นะครับส่งมาให้ everyone เลยโอเคนะ alright thank you อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือว่าให้เราทวนนะครับข้อนี้นะฮะเป็น boss ตอบ D doc ส่วนข้อนี้เนี่ยจะเป็นคำที่เป็น collocation นะครับตัวที่ชัดสุดคือ a mutual responsibility นะครับไปที่3 spend exorbitant amount of money นะฮะตัวนี้คือต้องเช็คดีๆว่ามันขยายอะไรตัวที่4นะครับอันนี้คือ parallel structure นะครับ adjective เรียงกันนะ accurate แล้วก็จบด้วย proven of our attention set ข้อ5อันนี้เราต้องการ professional ตัวที่ใกล้เคียงที่สุด synonym ที่ให้มาคือ competent นะครับตัวที่6นะฮะอันนี้วัด grammar นิดหนึ่งนะฮะในเชิง structure a lot of ตามด้วย uncountable noun คำตอบลงไปที่ information 7 และ 8ครับอันนี้เรียงความหมายเอานะฮะหลังจากชิปเสร็จปุ๊บschedule for tomorrow คำตอบลงไปที่4ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น language production นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเห็นในอีเมลส่วนใหญ่ก็จะเป็น effective immediately เสร็จ9 และ 10ครับprofessional อะไรดี office นะครับเราต้องการคำที่เป็น workplace นะฮะหรือว่า meaning ที่ใกล้สุดก็คือ environment และสุดท้ายนะครับอันนี้คือ meeting ที่เป็น on schedule is being held นะครับอันนี้เป็นต้องการอาศัยการแปล translation เป็นหลักนะครับจบปิดจ็อบ perfect ไหมฮะพิมพ์ perfect เข้ามานิดนึงนะ perfect นะครับดีมาก6 7 8เดี๋ยวขอดูก่อนนะพาร์ท 6นี่ก็ดีเทล
เสียเวลาให้เฉลยไปเลยได้ไหม คือจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นแบบ skill reading ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ grammar คำศัพท์อีกครึ่งหนึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยหลักๆก็คือต้องให้นิสิตทำโจทย์แล้วเราปล่อยเฉลยงั้นให้เฉลยนะให้เฉลยโอเคไหมฮะโอเคพิมพ์โอเคโอเคนะ เรียนไม่ต้องเยอะคือจริงๆแล้วเราได้กันอยู่แล้วแหละแต่ว่าเนาะก็ต้องสอนไปตามคอนเทนต์นะครับให้สอนอะไรก็สอนไปตามนั้นก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือให้แบบเฉลยอย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับทันไม่ทันช่างมันแต่ว่าได้เฉลยไปก่อนแล้วกันก็ grammar ในส่วนตัวนี้เนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่า sin for เป็นตัว detect เพราะฉะนั้น tense ที่ตกอยู่ใน sin for เนี่ยต้องเป็น past present perfect หรือว่า past form ก็ได้ซึ่งชัดสุดก็ต้องเป็น present perfect have destroyed คำตอบก็เลยลงไปที่ C นะครับพิมพ์ C สิพิมพ์ C ทีนี้ดูข้อ2นะฮะ capable ตัวนี้เนี่ยต้องเช็คดีๆว่ามันตามด้วยอะไร capable to able to ถูกไหมฮะส่วนใหญ่แต่ว่าข้อนี้มีการฟิกบอกว่าขอเป็น capable นะฮะ capable ส่วนใหญ่มันตามด้วย of ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยถ้าเราแบบมองผิวเผินแล้วทราบเลยเนี่ยตอบได้เลยครับตอบดีพิมพ์ดีครับดีตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น meaning in context ตัวนี้จะยากนิดหนึ่งตรงที่ว่าเราต้องเช็คนะครับวิธีการเช็คให้เราเช็คแบบนี้เช็คเป็น2เวอร์ชันนะครับ positive หรือ negative แค่นั้นเช่น extend เป็น positive suspend เป็น negative spoil negative decorate เป็น positive เพราะฉะนั้นไปไล่เช็คนะครับว่า context ที่เราต้องการเนี่ยต้องการ plus หรือต้องการเป็นลบนะฮะต้องการ positive หรือ negative ข้อ3เนี่ยลองเช็ค farmer will try something next year meaning ที่ให้มาเนี่ยยังไม่มี negative ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราตัด choice ตัวที่ไม่ใช่ positive ก็คือ B C ไม่เอา decorate ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบลงที่ A ตอบ A พิมพ์ A สรุปนะข้อ1ตอบ C ข้อ2ตอบ D dog และข้อ3ตอบ A เคลียร์นะครับโจทย์เยอะมากเลยเดี๋ยวขอดูก่อน21ข้อเลยหรือไม่เป็นไรช้าๆได้พราเล่มงานมันก็ต้องจบไปแล้ว ไปครับไปดูที่ข้อ4 5 6นะครับ text completion เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของอีเมลซะส่วนใหญ่แล้วก็ memorandum นะครับตัวที่ยากแล้วก็ tricky ที่สุดก็คือในเรื่องของการแปลเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเล่นกับพวก transition ซะส่วนใหญ่นะครับที่เหลือถ้าเป็น structure พวก passive พวกแบบtense อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ยากมันจะตรงๆนะครับลองดูนะถ้าเป็น transition ต้องแปล despite ทั้งที่ because of เพราะว่าใช่ไหมฮะ since for ใช่ไหม since ก็เป็นทำหน้าที่เป็น preposition ก็ได้ทำหน้าที่เป็นsubordinating conjunction ก็เป็นได้นะครับ unlike ยังตามด้วย noun เราต้องไปเช็คนะครับว่าประโยคต้องการ noun หรือว่า sentence ข้อ4นะครับ exceptional code สังเกตว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น noun ถูกไหมฮะลองไล่แปล1 2ต้องเป็น because of ใช่ไหมbecause of ต่อ b boy ครับดูตามชีทนะครับไม่ยากนะ that's it ตัวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือให้มาคือ root form เหมือนกันหมด estimate หมดเลยถูกป่ะแต่ว่าเปลี่ยนเติม sed ing ว่ากันไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเช็คคือถ้าเป็น agent เป็นคนเนี่ยไม่ใช่ passive form นะครับถ้าพูดถึงสิ่งของหรือ something ปุ๊บจับให้เป็น passive form ให้หมด sorry ดังนั้นข้อนี้ข้อ5คนหรือสิ่งของดี this small นะครับ measure อ่านว่ายังไงไม่ทราบนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบตัวนี้ต้องเป็น passive form ข้อสอบข้อนี้ก็เลยตรงไปที่ B boy is estimated พิมพ์ B และสุดท้าย define maintain secure detail ให้มาเป็น passive form หมดเลยนะฮะ what meaning in context ก็ต้องไปดูนะฮะ all doors and window door window ฟังก์ชันของมันคือ secure ถูกไหมครับหรือว่าทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยดังนั้นข้อนี้ตอบ 4 cat พิมพ์ C สรุปนะ 4 ตอบอะไรครับ because of 5
is estimated แล้วก็จบด้วย must be secure ผ่านไปแล้ว6ข้อต่อเลยแล้วกันจะได้ปิดไวๆนะฮะโอเคไหมฮะต้องเบรกไหมเนี่ยบ่าย2:30ไม่ต้องนะ7-8-9ครับมา are dedicated decided determined แล้วก็ decisive ทุกตัวเนี่ยตามด้วย to หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการวัดว่าเฮ้ยเขาต้องการ meaning อะไรนะครับลองไล่เช็คWe to help you make those plans เป็นโฆษณาใช่ปะ retirement dedicate design ไม่ใช่ตัดทิ้ง decisive ก็ไม่ใช่เหลือ A กับ C determined to determine เนี่ย meaning จะเป็นแบบ focus enthusiastic แต่ตัวนี้เป็นการโฆษณาก็ต้องทำเพื่อคนอื่นไปนิดนึงใช่ไหมฮะdedicate แล้วกันตอบ A ครับผมพิมพ์ A ครับนะ bring give offer take ให้มาเนี่ย meaning ต่างแสดงว่าวัดความหมายแล้วก็ form ก็คือเป็น singular ใช่ไหมฮะไปดู choice เริ่มสับสนละนิดหนึ่ง7-8ใช่ป่ะอันนี้ into account อันนี้ fix นะครับเป็น phrase ใช่ไหม take it into account take it into consideration เพราะฉะนั้นคำตอบอยู่ที่ take ถ้าคำตอบอยู่ที่ take ไปหา take 1 2 3 deduct ครับพิมพ์ดีมากสุดท้ายนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นการวัดในเรื่องของ structure นะครับอาจจะยากกว่านี้นิดนึงในเรื่องของอาจจะมีการใช้present participle กับ past participle แต่ตัวนี้ให้ดูเฉยๆว่ามันมีการเล่นข้อสอบประมาณไหนนะครับ have given ตกอยู่ใน tense present perfect นะครับ to give คือ gerund infinitive นะครับ2ตัวนี้ B กับ D แล้วก็ will give เนี่ยต้อง fix นะครับว่า clue ของมันคือ future หรือเปล่าลองไล่เช็คข้อ9เนี่ยมีคำว่า future เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือ will ดังนั้นคำตอบลงไปที่ C ครับนะครับตอบ C นะthat's it ยังไม่จบนะอยู่10 11 12ลองทำข้อสอบด้วยกันนะฮะ10ก่อนเลย blank 10 คอมมาซะด้วย race ไม่เอา to race ไม่เอา racing ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า present participle นะครับมาจากคำว่า which แล้วก็ตามด้วย verb แท้ดังนั้นเนี่ยต้องเช็คนะครับว่าเขาต้องการ present participle หรือว่า past participle ซึ่งตัวนี้ action ongoing ถูกไหมครับเกิดขึ้นของมันเองถ้าเกิดว่าถูกกระทำเราใช้เป็น past participle หรือว่า ed ดังนั้นข้อนี้เนี่ยต้องเป็น racing ใช่ป่ะตอบ A ครับนะเน้นคำตอบนะฮะอธิบายไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเราไปลุ้นเอาเอง presentation prescription prediction จบด้วย presumption meaning ต่างนะครับเช็คความหมายต้องไล่เช็คนะครับจาก context พอเราดูเรื่องความหมายให้อ่าน context clue วิธีการอ่านก็คือว่าอ่านหน้า1 sentence อ่านหลัง1 sentence นะครับคืออ่านก่อนหน้ามันสัก sentence 1แล้วก็อ่านหลังจากมันสัก sentence 1ก็จะช่วยได้นะremind public voter is not exact จะเป็น forecast เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นพวก let's say ว่าเป็น prediction ครับ1 2 3ตอบ 4 ครับผมพิมพ์ 4ไปจบแล้วครึ่งทางละและสุดท้าย must be อันนี้เป็นในเรื่องของ phrasal verb นะครับ phrasal verb เนี่ยจะต้องจำอย่างเดียวแต่ว่าคำที่ถูกใช้ใน TOEIC มีไม่เยอะนะครับก็มันหมุนไปเรื่อยๆ drop out แปลว่าเอาออกใช่ไหม carry out ดำเนินการต่อ set out แล้วก็ fill out set out คือ set up ถูกไหมเอาไปไล่เช็คนะครับว่าเขาต้องการอะไร
expect within communication system as soon as possible เป็นไปได้หลายทิศทาง1 2 3 4ระหว่าง B กับ C อันไหนชัดกว่า drop out ไม่ได้อยู่แล้ว fill out ก็ไม่ได้ carried out ดำเนินการ set out set up set in เขาพูดถึง system ก็ต้องเป็น set up นะ set out นั่นเองดังนั้นข้อนี้ต้องเป็น C ครับtricky นิดหนึ่งนะ carried out เนี่ยใช้กับ whatever นะครับแต่ว่า set พวกนี้เนี่ยมันจะใช้กับsystem หรือว่าแบบระบบ operation ทั้งหมดนะสรุปนะครับข้อ10ตอบ A racing 11นะ prediction 4 cat แล้วก็จบด้วยอะไรฮะ4 cat set up นั่นเองนะ that's it set up set outทำโจทย์ต่ออีกนิดหนึ่ง13 14 และ 15อันนี้พูดถึง context ที่เกี่ยวข้องกับ small but smart chip แสดงว่าต้องมีการจัดใช่ไหม block ไม่น่าได้ power manufacture shrink b-boy ครับเนาะชัดสุดเนาะ manufacture แปลว่าการสร้างการผลิต something ตัวนี้ ing ให้มาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเช็คครับ preposition ตามหลังว่าตามด้วยอะไร including to regarding to กับ for นะ ranging from แล้วก็ covering something ranking เนี่ยมันน่าจะเป็น from ข้อนี้มีคำว่า from เพราะฉะนั้นต้องเป็น ranked นะครับตอบ C และสุดท้ายไม่เอ่ยthat create นะ that create ตอบ C ครับให้เฉลยไปแล้วกันรู้สึกว่าเยอะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ทวนเองนะข้อนี้ตอบ instead C ส่วนข้อนี้ probable to C และสุดท้าย sustain ครับผม D dog 19 20 21 implement b-boy นะตัวนี้ consequently b-boy และจบด้วย granted d dog โอเค clear โอเคไหมฮะรวดเร็วทันใจคิวสุดท้ายแล้วก็คือ vocab นะครับให้เราไปฟิลใน box นะครับใน box ในตารางนะครับก็หา synonym นะครับคนละ2 คำก็ได้เอาให้จบนะมี 5.1 5.2 แล้วก็ 5.3 นั่นเองนะครับ
ใครเสร็จแล้วให้พิมพ์คำว่า perfect นะครับแล้วเราจะปิดคลาสกันละ
I think I have to finish a class. That's only this due to online. See you next time. Bye bye.